Príjemný podvečer prajem všetkým divákom. Nachádzame sa v lovnom sektore LK Bytes u týmu CT Dedek, lovné miesto číslo 3. Chlapcom sa podaril ich kapitálny kúsok na týchto pretekoch, tak by som tuto vyspovedal pána Loviča, pána rybára, ktorý vlastne spolupracoval aj s kolegom na vlastne vyťahnutí toho amúra krásneho, čo ste vyťahli. Takže prenechám slovo a opíš nám celú tú situáciu. Tak co mám k tomu říct, tak byl to takový nesmělý záběr, tak jsme vyrazili s kolegou na lodi, furt to jelo k nám, tak jsme si říkali, to zase bude nějaký malý kapřík, protože těch nebodovaných kapříků jsme chytli asi 8, co jsme tady na těch závodech a až u loďky, teda když se to na nás mrklo a zajelo to pod loď, tak mi to pěkně protočilo cívku, dalo nám to trošku zabrát, no tak trvalo to asi 10 minut, protože furt nám ujížděl, schovával se pod loď, když jsme to viděli poprvé se Svaťou, tak jsme se to pomalu lekli. No a tak dopadlo to dobře, dostali jsme ho na břeh a je to krásná kapitální úlovek. Ja vám gratulujem a dúfam, že sa sem ešte stavíme aspoň podľa nejakého najťažšieho kapríka. Ja doufám, že ešte dneska. A dalšího, ďakujem. Ďakujem aj ja, veľa šťastia. Díky.